Es tutorial de cómo poner un bombón. Bueno, mira. A ver, Mariana, Nelly. A ver, Agarras primero. un bombón, lo insertas en el palito. Muy El bien. palito lo agarras así de la tierra del monte, así. Ok, muy bien. Va más Piernito bueno. sabe mejor. Sí. Ok. Después. Lo metes aquí al fuego. Ok, Le das esperamos. vueltitas. Mucho cuidado que no te va a quemar porque Como el de ahorita que está carbonizado. ni tú tampoco. Ok. Ni que Estaba te vivo. quemen tampoco. Ese todavía estaba vivo. Me voy a poner mi Cuidado. chamarra. Y aquí está. Y se quema. Es que como que a fuego lento. Lo estás metiendo mucho. Y ahí está, miren. Tutorial de cómo no poner un No, bombón en el fuego. Ay, ahorita sí me quedó bien bueno. Ah, ok. Bueno, estoy turisteando detrás de cámaras. Y bueno, una parte quedó bien. Y Nelly antojando bombones. Hasta la próxima. Bye.